olen hot Coca-Cola ja mõtlesin teha väikse video ühest live lakkbokserist. Todolin ühest. No ulme vend lihtsalt. Mängin siin see heads up PLO 100. Ehk siis plandidega 50 senti üks taal. Ja nagu näha siis ma olen talle suht mõnusalt plekki andnud. Et üle kolme paini siis. Kuttil on no, lihtsalt kuradi kirstan õnne nii hullult täis, et no, absoluutselt igal pool on setid, igal poolt hitib ridasid, flopist, kõik. Ja isegi kui sa ei taha uskuda teda, et mis kuradi ulmeline kombinatsioon tal käes on, ta ikka on hitinud oma natsi või mida iganes. Nii. Siis me trappime seda venda veits, ma loodan vähemalt. Min panus 4, nüüd peaks äkki reisima. Ei, kõik on hea praegu, pane nüüd. Reisis, nii. Vaatame. Ma on ikkagi nats. Aga ma võitan nüüd. Peab ikki see välja pettima. Tõenäoliselt ei ole vist bluffi, mis riverin. Kuigi noh, kes teab, ei ole veel sellise olukorras on, et kus mul on nuts riveril ja et saaks ise esimesena äktida. Et ühe paini kaotasin nii, et mulle äsad. Oh, pustas seal vist. Vend hitis oma emanda seti, ruut emandat ja mingi ruut viksiga, ehk siis venelane flashdraga, ma imestaks kusjuures. Aga jah, paralleelselt mängin siin veel kolmes lauas ka headsappi, et mitte headsappi, vaid no ühes lauas headsappi ja siis kaks X-masi lauda veel. Peakski lauda vähemaks panema, et keskenduda ainult sellele tongile. No, erinevalt, no kui hiti flopist mitte midagi, no siis ei ole nagu midagi paraku teha. Tegelikult seda miinust praegu väga palju ei olegi, et PLO 200 on veits tagasi teinud, et reaalselt peaks olema vist ainult 200 taale, siis on miinus 2 paini siin, et nagu kõige hullem asjad, kõige hullem nagu värk ei ole, kõige 2 paini on suur raha ikkagi, et no, mida ma teen siin profil, mitte midagi. Kui ma oleks seda akend väiksemaks tõmata. Endal on mugavam, ma olen arjunud. Aga seda lindistamist vist ei saagi väiksemaks võtta. Nii. PLO 200 on mul action flopil, tõmbasin endale rappi, ventpettis peab poti välja 30 taal, ma koolisin, törnisin natsi kätte, flopil on kaks kuutut, ma panin törnil 90 taale, peaaegu poti, vent foldis. Oh jumal, noh, vaatame, mis mul CBT teeb siin. Ossa raisk. Tavai, nüüd läheb. Türa. Ma viiega oleks panustanud, mis ta teeb. Nilus. Aga just see aine jutte poole vist see, et
mul olid ässad, kaks ruutut ka käes ässaga. Ja see oli siis kolm betti, siin ta neli betti. Igastas pre-flop panime mõlemad 50 taala sisse, sotine pot oli juba. Flop oli mingi emand, XX, kaks ruutut, noh, ilmselgelt ma shovan sisse ja vend koolis, noh, venaref not flash draw plus emand on mingi ja põhjus käsijad oli mingi S emand 6-2 ja ainult kaks ruutut. Ma nagu imestasin, mida vittu, eks tegelikult vastan mingi räme tonk. Aga no selline lockbox, et mul on halb lihtsalt. Et see ässadega mängid käsi, no, kui nii, nii palju sisse pannud, siis floppi peal anyway sobema. Et see on nagu kõige hullem flop, aga nojah. Oh, ma võitsin. Ja see vend hit and run ei teeks praegu, see oleks nagu live tilt. Oh. Tegemist on siis kindlasti ühe premium käega. Double suited, kõrged kaardid plus üks paar. Oi, siin ma olen kustas sest. Siin ma oleks hea meelega nuppe panema pre-flopil, kui nii. Ilus. Value vettime. Millet me tahaks kooli? No, ma arvan, ta ei kooli, tal oli mingisugune S5. S5-ga ta võib isegi koolida siin kohal. S7-ga peaks flopil otsa pannud kuidagi ja mingi setiga samuti. Praegu siis jätsin ainult ühe laua siin PLO 200, kus on siis nagu üks hea mängija, üks Norra räme fish, siis tuli üks lockbox fish, tuli just veel lauda ja siis on üks tundmatu mängija. Seal ma lihtsalt istun ja ootan natsi. Nii, järjekordselt mul on lihtsalt lock hakkanud pöörduma. See on huvitav nüüd. See oli hea river. Isegi tal check 3 oli, aga noh, tõenäoliselt ma koolin nii või isegi set on siis good luck, man. Oi, ja kus ässadega lasi või? No ma räägin. Pre-flop ei tee mingit actionit ja mingi tundmatult laseb lihtsalt mingi... Venel oli lihtsalt täis premium käes. Suited äss ja kaks kõrget kaarti nagu, mida vittu? Väga imelik vend, noh. Et rahulikult olla ise siin calling station, see vend bluffib pooleks, noh. Väga raske teha seda bottom pairi, kui see midagi, et noh, ilmselgelt võib püüda seda runner-runner kõrgemat paar, aga kuna mul käsi nagu nii madal, kui ma hitin oma teise paari mingi 6-4, näiteks see ei pruugi üldse hea olla, plus noh, sellise agressor vastu, näiteks kui ma koolin praegu ära, bot on mingisugune 18, vend kütab törni 17, mille ma riveril teen, noh, vend kütab välja bot, et mul läheb raskeks, et ei ole mõtet, et pigem teed madalat kätt on, teed nagu ei tohiks mängida, aga noh, see on mõeldud nagu Sixmaxile, aga heads upil kindlasti võib proovida, aga noh, sellega sa pead suht hittima ka, või siis samasest saab bluffida sellega, kui checkitakse enne sind.